Kristo ang satong Easter Angel 2024. Mag-ugma, mag-ugma ka. Ta pinagpagkanigo ka, kana sa imong ipangaki. Tanabuhay nagbalik, siring sa sinabi niya, ipanibi mo kami sa Diyos. Na Mariyang mabinion, mabanaag na bituon, tala ka na makintabon, sa mabuting panganuron. Natago sa imong puso, ni matago na pagmundo, kan si Kristo sa krus ipako. Perlas mong luha, nagturo, haleaan kasakitan, o reyna ning kalangitan. Nagbalik ang aki mo mong sinanglitan, binuksan niya ang langit, mga angeles ang nagsiawit, igtong mga santos padres. Ahaleon ko, inang mahal, ang manto ning kasalan, tanganing makita mo ng bansay na